Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Kyai Haji Sirajuddin Zain, ajunan sè molja Kyai Haji Misbahul Munir Siraj, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Lutfi Bahri, ajunan sè molja Kyai Haji Mansuri, ajunan sè molja Kyai Haji Saiful Masyhuri, ajunan sè molja Kyai Taufikur Rahman, ajunan sè molja Kyai Agus Baihaqi, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Sè molja Bapak Kapala Dhisa Lembung Barat, sè molja segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul bhuju' semakam lèbâr bân bhuju' Samad. Sè molja sadhâjâ simpatisan, sadhâjâ undangan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah wa as'adakumullah. Pertama-tama, ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ jhâ' bu-ambu nambâi rasa sokkor ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Semata-mata karna abâ' ta' bu-ambu sè èparèngè nè'mat. Jhughânan pangarep dhâri sokkor ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto èpasalamet dhâri sadhâjâna mara bahaya, dhâri sadhâjâna bulâi-bulâi musibah-musibah. Walaupun kodhu tèbâ ka abâ' sè musibah, malar moghâ èparèngana dhâmmang bân malar moghâ èberri'na jhâlân kalowar. Aponapa? Ma' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan patot mabânnya' rasa sokkor, karna kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ka'dinto. Ka'dinto para rabu adalah manusia lemah yang tidak punya apa-apa, sè ta' andi' kahanan sama sekali yang kita miliki, karena semua adalah titipan. Karena sadhâjâna tètèpan, kodhu amator sakalangkong dâ' ka sè nètèp, èngghi ka'dinto ajunanèpon Allah, Sang Pemilik abadi, Sang Pemilik, benar-benar pemilik. Mènabi kaulâ ajunan namong èparèngè ngènjhâm. Samoga Kalabân abâ' sadar kadhi ka'dinto, nè'mat sè bâdâ ètambâi, ètambâi, ètambâi. Berarti orèng sè lebur asokkor, ka'dinto bhâkal ètambâi nè'matta, sè nomer duwâ' bhâkal èpajhâu dâri musibana. Malar moghâ ka'dinto èkaollèya kaulâ ajunan. Sampè' ka'dinto, dâri jaminanna Ghustè Allah, orèng sè asokkor ka'dinto bhâkal èpasalamet dâri musibah. Sampè' ngangghuy kalimat istifham. "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Bâ' ghi' èadhâbhâ bâ'na kabbhi bân Allah, padahal bâ'na la iman bân asokkor. Masyaallah. Dhâddhi artèna apa? Orèng sè lebur asokkor, orèng sè tettep ka imanna kaulâ bân ajunan ka'dinto nojjhâr dâ' ka ajunanèpon Allah, salamet. Kong-langkong è zaman samangkèna. Sè mangkèn ka'dinto musibah è ta' totta'. Arè mangkèn ka'dinto. Orèng-orèng sè bâdâ è pèngghirra tasè', è daerah luar kita, luar Jawa, ka'dinto sedang siaga satu. Ghellâ' ka'dinto, tsunami ampon dâpa' ka Jepang, ka Rusia, dan juga pinggiran-pinggiran Indonesia, Jepang. Ka'dinto ollè dhinèng berita. Ka'dinto mangkèn itu tegak. Tegak. Kaulâ ajunan salamet. Kaulâ ajunan sampè' mangkèn ghi' tadâ' kabhâr ponapa. Mator terros salamet. Kenapa? Karena kaulâ ajunan lebur asokkor, napa nèka? Orèng asokkor ka'dinto, tandhâna kodhu pabâli ka Allah. Ayo mangkèn tandhâna èpabâli ka Allah. Karena dhimèn kan carètana Ghustè Kanjeng Nabi sè ètegghur sareng Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ajunan ma' pas sampè' asholat maksa'aghi samalem bhenteng, Nabi. Padahal ajunan ampon èsapora kasala'an sè talèbât bân sè bhâkal dhâddhi. "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar?" Ternyata jawabanna Nabi sèttong, "Afala akunu abdan syakura?" Napa kaulâ ta' terro dhâddhi kabulâna Allah sè sokkor? Berarti sokkor ka'dinto maburu ka ibadah. Enga' malem mangkèn sokkor maburu ka ibadah. Kalabân ngampong brand. Ngampong brand mangkèn, ngampong merek. Merek apa sè, Pak? Merek bhuju'. Nèka kan, merek bhuju' nèka. Ngampong brand. Dhâddhi ngampong merek bhuju', tapè hakèkatta abâ' terro ibada'a lèbât pangajiân. Abâ' terro ibada'a lèbât pol-kompol kabhâghusân. Abâ' terro ibada'a lèbât atè ma'lè cellep sèngghâ akompol nèng è majlis zikir. Kadhi malem arè mangkèn. Mandhâr ètarèma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mon bâdâ orèng pas adhâbu bahwa orèng matè ka'dinto pas pegghâ' cè' pegghâ'. Nèka lopot. Sè pegghâ' ka'dinto amalla. Sè ulang, sè pegghâ' ka'dinto amalla. Lakona dhibi' bhuru pegghâ', engko' to amal. Tapè mènabi dâri lowar, dâri sè odi', ghuru nyaman intifa'ul amal. Dhâddhi bisa ngambil manfaat dâri amal orèng sè odi' dâ' ka orèng sè ampon sobung omor. Conto, rèng seppo ngampong manfaat ibadana na' poto, karna lambâ' sè abiayaè, karna lambâ' sè arabât, karna lambâ' sè mangajhi, karna lambâ' sè masakola, sè mamondhuk. Ponapa bisaos? Kènto. Dhâbuna ulama, sala sèttong dhâbuna ulama, ponapa bisaos sè èkalako aropa'aghi kabhâghusân-kabhâghusân, èkhosossaghi, èkhosossaghi, Pak. Intifa'. Jadi kalimatnya intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Dhâddhi, rèng seppo ka'dinto langsung bisa ngambil manfaat dâri ibadana maulud ana' sè èlahèrraghi. La rajâ mangkèn mondhuk è dâlem Kè Sirajuddin, langsung maso' bhâghus èkhosossaghi mon ta' èkhosossaghi. Berarti sè pegghâ' al-amal, tapè mènabi intifa'ul amal ta' pegghâ'. Nèka sèttong. Cocok, cocok. Oke. Jadi bang ta' cocok. Nomor dua, nèka pèrengngaghi. Nomor dua, orèng sè sobung omor, èolangana polè, orèng sè sobung omor, ternyata bânnè ngampongnga malolo ka sè bâdâ omor. Ternyata orèng sè bâdâ omor ngamponga ka orèng sè ampon sombhung omor. Nah, nèka. Nèka wah ngoca' pas tadâ' hubungan kan lopot. Yulangna polè. Kabbhârânna, sè nganjhât keterangan ghi' bhuru, orèng sè sombhung omor ngamponga ka orèng sè ghi' bâdâ omor. Èdu'aaghi, tahlili, èghi sedekaè. Ternyata bânnè ghun sè sombhung omor mon sè ngamponga ka sè ghi' bâdâ omor. Sè bâdâ omor, sè ghi' odi' ngamponga ka sè tadâ' omor. Kamma ghi' Muslim. Pentol. Sempol. Telur gulung. Plembungan. Oh, ngampong ka sè bhuju'. Bener? Satèngghiyân polè. Parao è Talango, Kalianget Talango, ngampong ka Sayyid Yusuf. Bukan lagi. Tokang parkir bân sè andi' jeddhing ngampong ka Asta Tèngghi. Akemmè 2.000, sè rajâ'ân 3.000, mandi 5.000. Parkir. Mon rombongan, pas dipersilahkan untuk mendaftar. Berapa rombongan? Dua bis. Sekian, Pak, administrasinya. Apa, jhâ' la 25.000, jhâ' la 50, atau tidak diminta, seikhlasnya. Tapi kan kudu nyabâ. Bener? Karowa. Berarti sè bâdâ omor ngampong ka sè tadâ' omor. Wes, ta' langkong nyo'on sapora ghi. Bâdâ polè, satèngghiyân polè. Napa? Kerajaan Arab Saudi sala sèttongnga èpasoghi bân Madinah. Karena bânnya' orèng acabisa ka Ghustè Kanjeng Nabi, bârâmpa visa sè èpakalowar. Ngene, Ka'. Wah, kita ngoca' ngampong. Makè orèng ta' endâ' ka ziarah kobhur. Ngampong. Ngampong ka Asta kèya, kan. Makè la ta' endâ' ka ziarah kobhur, èkoca' nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, dituding begini, begini, begini. Ternyata untuk urusan itu tidak begini, begitu. Paham, ghi? Ah, nèka berarti kita tidak pernah putus hubungan. Kaulâ carèta. Nah, ini kan cerita ilmiah nih. Mon ghi' bhuru kan logika. Dhimèn è nalèkana Rasulullah wafat, Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Kaulâ nèka nalèkana Nabi Muhammad wafat, kaulâ maso' ka kamar, kaulâ aurat nèka ta' èjâgâ bi' kaulâ jhâ' Nabi keluarga kaulâ. Dhâddhi kaulâ mokka' kalambhi biyasa." Marè sanèka abah kaulâ mènta asta'aghi è seddhi'na Rasulullah. Kaulâ maso' ka kamar biyasa. Tapè nalèkana Sayyidina Umar mènta èdhi bân èdhinin, èasta'aghi di dekat Nabi. Ghuru sè nyama sebbhu' èpaserret, polana Umar bânnè mahram kaulâ. Padahal sèdhâ. Coba. Dengan begitu, kata ulama, berarti antara orang yang hidup dan meninggal dunia punya hubungan yang kuat, tidak bisa. Mangkana sampèyan mènabi entar ka kobhurân, jhâ' bân-sorombân, pas toju' bân-sorombân. Marè ngarè' toju' pas ko'-roko'an dhiyâ. Kobhur nèka toju', sènga', sènga', sènga'. Sampèyan makè la negghu'â hokom, bâdâ sè adhâbu makro. Makro ghuru berarti kan ta' pantes nè. Jhâ' katoju'i kènè' ampon. Jadi mereka itu tahu tentang siapa yang hadir gitu. Paling bhunten sampèyan ngolok salam. Sini gitu. Ngolok salam, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat." Sini kan. Ta' osa jhâng-lènjhâng mon jhâ' ta' apal. Ta' osa bâ' wa inna insyaallah bikum lahiqun wa antum lana salafun, nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Bang, biar bang ngoca', lanjhâng ghâllu, kè. Tèngghâl kana' dong. Assalamualaikum. Ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat. Ghuru ajâwâb, ghuru. Ajâwâb kèng abâ' dâri nèserra ka Allah. Dâri nèserra Allah ka abâ'. Kopèng nè ta' èpangèdhing. Mon èpangèdhing burung. Kaulâ kadhâng san belajar tauhid iki. Pas bâdâ alladzina yu'minuna bil ghaibi. Kan sedih, kan? Kita itu kan orèng sè tako' ka Allah. Yang penting, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sèra al-muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Beriman. Orang beriman ini yakin. Beriman ini yakin. Tapi tidak harus dibuktikan secara ilmiah. Karena mata kita memang oleh Allah diciptakan terbatas pandangannya. Kaulâ nèka bâdâ è attas nèka, èsabâ' è attas, èpatoju' è attas, malè paddhâng sè bâbâ. Nèka kaulâ sè paddhâng, maaf, nè, kasèlèran sampèyan nè ghân pampang nomer 2. Dâ' kassa' pon ngèlè bâdâ orèng, jâ. Kè kaulâ anap-grinap. Ma' paddhâng kaulâ, kakodhung potè. Terros bungo terrong, paddhâng. Kèng mowa ta' paddhâng. Karena mungkin faktor usia ya, faktor usia. Nèka paddhâng kaulâ sè adâ'. Ini terbatas. Napa polè sampè' tembus? Nèka karena basor kaulâ ini terbatas. Kecuali orèng sè parlo ka Allah, bânnè ghun nèka sè paddhâng, basirona paddhâng. Bânnè ghun mata sè paddhâng, atèna tajem, sana atèna tajem, dur-nyolodur. Bisa diberi informasi tentang hal-hal yang tidak diketahui oleh orang-orang biasa. Nèka para rabu. Makana nèka, mangkèn nèka, kaulâ mangkèn terbatas. Nah, beliau-beliau itu yang ada di alam barzah itu kan la gaib. Ghuru onèng ka kaulâ bân sampèyan. Bagaimana? Onèng, kèng kaulâ bân sampèyan ta' paddhâng. Anapa ta' paddhâng? Dâri sakèng sayangnga Allah, sampèyan malè ta' jit-ngejjit. Kaulâ palèng rèpot mon pas bâdâ santrè, pas ngabâs can bâdâ jin ko'-noko' nèng è kipas angin. Adhu, dâremma sè nambhâ'ân. È dimma ghânèka? Ya Allah, ca'na kipas angin, ca'na aghuli kan. Kadhâng abâ' ghuru curiga, apa kèng ta' pernah. Lepas nangis sè manjheng, "Apa, Na', kowe kaulâ?" "Jin kok." Anu, obuna bâk-rembâk, duh, dimma jâ' tadâ'. Nèka dâri sakèng nèser Allah ka Musleh. Mon jâ' sakèng Musleh paddhângan buru ghi, mangkè Musleh. Mon ghânèka bhunten, ghi kaulâ nangès, ponapa. Jadi kita itu memang jangan memaksakan diri untuk tahu kepada yang gaib. Empon la, paparèng Allah nèka, pon. Paparèng Allah, la osa sakalangkong sampèyan ta' ngabâs adzab kobhur, sakalangkong. Ta' osa ro-nèro sè rèng li-bâli sè dhâng-peddhâng, ghuru, kèng la paparèng dâri Allah. Kèng atèna marè èsèbâ, ghuru, kè kantor, kè marè èoperasi, karamat, bo, mon ta' èoperasi, papaddhâng ghânèka, pokok wajib ngejjit èngghi. Dhâddhi Nabi Muhammad, walaupun menurut pendapat ulama, operasinya Nabi itu bukan berarti hati Nabi kotor, tapi ingin menampakkan kepada orang bahwa Nabi itu bersih. Pasti ISCN kalabân sabâghu. Marè operasi-operasi. Wah, bisa Isra Mi'raj, bisa ka kassa, ka kassa. Yâ ta' ngejjit, nè. Mon ghulâ bâdâ mèyan jâ' kita èoperasi, ghumonan. Napa ghumonan? Bâdâ anu sakonè', "Huh," kan iku. "Aduh," iku. Mon orèng lano nè bhunten ta' takerjhâ. Jâ' nèka nampon namarè. Dibedah. Dibedah oleh siapa? Dibedah oleh guru-guru sè semma' ka Allah. Mursyidan kamila. Seorang petunjuk mursyid yang sempurna. Kalabân cara napa? Atapa. Ghellâ' sempat jâ' kandhâ'ân sareng kèyaè. Jâ' dhimèn jâ' pon mon sabulân nèka akento', yâ. Ta' èngghi, yâ. Dhâbuna kèyaè, mon sabulân akento', jân mon can rèng lambâ' pas ngoca' moros. Akento' sakalèyan moros. Mon mangkèn jâ' bhender sè selambâ jendâ. Oh, èngghi ngèrèng. Tako' bâdâ napa. Dhâddhi, mon bân mangkèn, co' èssè bâdâ. Sè bahaya nèka nga' ghulâ jâ' rèng konjhângan ngallè ngakan, ngallè ngakan, ngallè ngakan. Ghulâ pernah apasa bâk abit bân arè, marè ghering apasa bâk abit. Kèng pas kènè' ajâ, ghuru. Arè sè atana tan ghulâ. Arè jâ' remma wakè awas, jâ' rèng sè sèdhiyâ'aghin kangko rè sala sèttong apa ta' ngakan. Tana mah. Kadhung ngakan ngono, arè bârâ. Lelempon. Paènga' ka dhâbuna Ki Dul Wafi ghulâ lambâ' almarhum. Sapa orèng sè bânnya' ngakan, ya bânnya' ngènom. Sapa sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom, ya bânnya' tèdung. Sapa sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom, bânnya' tèdung, jadi berarti bânnya' dhâghingnga. Sapa sè bânnya' dhâghingnga, dhuli bellè, kodhu begitu lu film, kok. Wah, ya. Teppa' ka ghulâ mangkèn. Dhuli bellè, kodhu dubiha miskin. Oh, ngètèk, kok wae bellè. Berrâ' nèka, Pak. Jhân binè berrâ' kaulâ. Ya, apa? Kira gantan di binè apa? Pon, lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, mangkèn nèka kaulâ bân panjhennengngan kèng terro bhung-nyambhungan rohani. Sareng pasèra? Sareng orèng-orèng sè parlo ka Allah. Termasuk bhuju' nèka sè bâdâ mangkèn. Terro nyambhungan rohani, karena kaulâ bân sampèyan nèka kerrèng. Nah, kira-kira, nah, nèka terro maso' ka pembahasan mangkèn. Kira-kira, orèng-orèng sè parlo ka Allah ka'dinto sabâb ponapa? Mon cè' pon dhân kaulâ secara pribadi, bân bânnya' pamangghi laèn. Kaulâ adhâsar tello'. Orèng nèka sè parlo ka Allah nya' kabânnya'an ta' lèngsèr dhâri tello'. Napa? Ngajhi bân morok, to. Dua, ta' ambu sè adzikir. Tello', napa sè èkaandi' bhâghus otek, tenaga, pamèkkèran, kabbhi, sampè' ka dhunnyana didermakan kepada orang sehingga nalèkana ghu'-lagghu' mon matè akan dikenang oleh orang. Tello'. Dhâddhi ngajhi, morok. Sampèyan ta' bisa morok, ngajhi bhâi. Bagus. Setuju kaulâ. Muslimatan, lebur ngajhi, sampè' seragam-seragam. Sip. Bi' kepalè ta' taporop. Dhâddhi iyâ, ghi. Polana bâdâ sè taporop. Pahongko bi' kepalè. Kok di lembung bârâ' ora. Pahongko ka Saronggi, jauh. Jadi, mon teppa' ka rèng binè' seppo-seppo, kudu ta' onèng ka plat nomor. Pahongko. Setuju? Setuju. Enga' lakè'an. Solessona sombhâko. Nèka ghi' ngajhi. Empon, bagus, mè, ta' lèngsèr. Dua, palebur ka dzikir. Sè mampuna sampèyan. Olatè neng kètab-kètab. Bilâ adhâbu dzikir, Kanjeng Nabi rata-rata pasti adhâbu afdalu. Padahal kalimatnya beda. Contoh, afdalu dzikri la ilaha illallah. Paling utama dzikir la ilaha illallah. Nah, oke, adhâbu. Afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Paling utama bâcaan engko' bân nabi-nabi sebelumnya, subhanallah, walhamdulillah, afdalu, afdalu, kabbhi, afdalu, afdalu, afdalu. Padahal wiridna apa itu? Afdalu, afdalu. Itu apa maksudnya? Sampèyan karè mèlè sè kamma sampèyan baca. Jadi gini, sampèyan kok ma' terro maca tasbih, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallah. Kok ma' terro maca Quran, baca Quran. Afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Paling utama ibadah tang umat maca Quran. Tarèng afdalu kabbhi. Quran baca. Dhâddhi berarti sampèyan wirid maso' ka afdalu. Termasuk polè, bacaan nèka jhâ' pon sè paling hebat adalah bila mengandung tiga hal. Satu, tasbih. Dua, tahlil. Tiga, pengakuan dari dosa. Apa itu? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Baca ini. Ajak loncat, ta' masalah, ya. Asholawat, ya. Jelas. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ka'dinto. Anapa polana? Ibnu Athaillah As-Sakandari adhâbu, "Hubbun nabi imanun, wa dzikruhu ibadatun, was sholatu 'alaihi nur." Mencintai Nabi itu adalah salah satu tanda bahwa kita beriman. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, bâ'na sala sèttong dhâri bâ'na jârèya ta' maso' beriman samporna sampè' engko' jârèya èkacintai bân sala sèttong dhâri bâ'na, dhâri ana'na, dhâri rèng towa, bân dhâri sakabbhiyânna manossa. Mon bâ'na cinta luar biasa ka sèngko', laènna èlang, ajâ berarti bâ'na imanna luar biasa. Yang kedua, wa dzikruhu ibadatun. Ngemodhi Nabi kènto, menghadirkan Nabi itu ibadah. Conto, mushaf Qur'an, tarètan, Qur'an. Nèka tisu. Yâ, jhâ' ghun conto, nyamana media pembelajaran. Conto, mushaf. Sampèyan ta' osa maca. Ngolatè bhâi, ibadah. Ajunan bâdâ neng Ka'bah, ta' osa tawaf. Ngolatè Ka'bah, ghu, ibadah. Èmot ka Nabi, yâ, ibadah. Èmot pon nyebbhut Nabi, ibadah, yâ. Ghi' laèn maca shalawat. "Wassalatu alaihi nurun." Shalawat atas Nabi itu adalah cahaya. Mangkana, menghadirkan Nabi dalam setiap kegiatan-kegiatan abâ' kabhâghusân nèka bhâkal dhâddhiyâ barokah sè tadâ' engghâna. Ikuti cerita berikut ini. Bâdâ santrèna Abuya Said Muhammad, santri kinasih dari Kiai Haji Maimun Zubair, asmana Kiai Haji Sholahuddin Munsif. Pondok pesantren bâdâ è Kencong, nyamana pondok pesantren, Pondok Pesantren Ali Ba'alawi. Pesantren unik ini pesantren. Asmana sèra? Kiai Haji Sholahuddin Munsif, bi' orèng èkoca' Gus Sholah. Mator Gus Sholah ka'dinto ka Kiai Maimun Zubair, "Yai, saya ingin tanya." "Apa, Jung?" "Ajunan ka'dinto ma' tapotran ma' pas lem-alem. Bhâghus-bhâghus. Trè-santrèna bânnya' lem-alem. Kadhi ponapa, Junan?" Ternyata jâwâbbhâ Kiai Maimun Zubair, "Anu, Jung, engko' parappa'na akad rowa marabu Nabi neng dâlem pèkkèran, maèmot ka Nabi Muhammad." Yâ, lambat la. Udah kabinna polè. Yâ, tapè nèka mon ètengghu dâri carètana lambat. Karena ampon lambâ' la marè akabin. Tapi masalahnya sekarang bukan lambat. Artinya apa? Menghadirkan Nabi, mengingat Nabi dalam setiap saat, bhâkal abhânta barokah. Paham, ghi? Jadi, nggak mungkin sampeyan ngajhi menghadirkan bahwa sè èpadâpa' bâdâ hadis, menghadirkan seakan-akan ka'dinto bân Musleh sè èpadâpa' nèka dâri Nabi, seakan-akan Nabi, umpama, menghadirkan rohani Nabi. Kok ma' terro? Insyaallah rajâ barokahna. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggak biar sholat sunat, sholat tahajud lagi. Arèya lako sè èwâjibbhâghi ka Nabi tahajud, ka engko' pon sunnah rèya. Engko' alako ta' alako dâ' masalah, mon kalambhi rèya wâjib, pako' aberrâ' dihadirkan Nabi terus. Barokah mangkèn bâjâ. Kaulâ sedikit ya, èmot ka barokah. Nabi ta' ghun 10 taon bâdâ è Madinah. 10 taon. Barokana ta' pernah asat sampè' mangkèn, èampongna sampè' kiamat. Coba, 10 taon. Mon neng Mekkah dâri jhât lahèr, 40 tambah 13, berarti 53 èngghi, ya. Kan 40. Jadi 40 taon sampè' diangkat Nabi kan 40 berarti. Pas tambah 13 èngghi. Tambah 13 taon. Berarti kan 53 taon bâdâ è Mekkah, kan? Bâri' sapanèka 10 bâdâ è Madinah. Berarti 63 wafat, kan? Kan sedih, kan? Walaupun è Mekkah, kan bâdâ Ka'bah, bâdâ Nabi. Madinah, loh. Sè asal bânnè tempat apa-apa itu. Yasrib. Kadhâng panyakèt, kas. Hama. Apa? Apa? Wabah. Kadhâng wabah, kas. Panas. Cuacana ekstrim. Panas napa? Wabah panas. Agak corona, wah. Pilek, pilek panas. Hancur. Pokon lepas ko mikir sini. Wabah, kadhâng wabah. Rabu Nabi Muhammad, salah masjid yang dibangun bukan itu pertama. Masjid Quba, kan? La masjidun ussisa 'alat taqwa, kan Masjid Quba, kan? La ka'dinto para rabu pindah. Dâ' ka masjid, di Masjid Nabawi, kan, pas è ka'dissa' bâdâ kamar, bâdâ napa. Gara-gara Nabi, wabah penyakit itu pindah. Pindah ke mana? Pindah ke Juhfah. Dan setelah itu, Madinah ka'dinto èkalèlèngè bânnya' malaèkat, mahrusatan bil malaikah. Fasarat mahrusatan bil malaikah. Akhirnya Madinah itu menjadi tempat yang dikelilingi oleh para malaikat. Dan sholat di Masjid Nabawi langsung dilipatgandakan. Sè sabiyasa mon neng è lèbung bârâ' 27, dâpa' ka 1000. 1000. Pas makala ka masjid sè lebbi kona. Kamma? Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa nèko nomor 2 palèng towa di dunia. Sè partama, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah," ghi' ka'issa Ka'bah ghârowa. Marè sè nèka, bâh, Masjidil Aqsa. Jarak nèng hadis 40 taon. Dâri ka'issa sampè' ka Masjidil Aqsa kènto 40 taon. Lah nèka Masjid An-Nabawi nèka anyar nèka. Kèng bâh ghânjhârânna lebbiyân. Karna nèng Masjidil Aqsa, asolat nèng ka'issa, namong ollè ghânjhârân 500. È Masjid Nabawi 1000. Kèng bâdâ pendapat ulama beda-beda. È ka'emma sè 1000, bâdâ sè adhâbu, è masjid asli Nabi. Masjid asli Nabi. Mon nèng pelebaran ta' maso' 1000, jâ. Tapè bâdâ sè adhâbu, 1000 kabbhi. Ghulâ ngala' sè 1000 kabbhi, mulai tao. Anu, mulai bâk nyaman. Iyâ, ghellâ', ghellâ'. Ngala' sè bâk ènthèng, lo, ta' kajâpo, lo. Aduh, masa, wah, ta' onèng, jâ' rèng lebbhi-lebbhi ka sè 1000, jâ' ghulâ, nah. Tapè lo kobâsa, karna bâdâ è seddhina astana Ghustè Kanjeng Nabi, kan èngghi, kan? Lo kobâsa, mo. Acora' makala sè 1000 ghârowa, rassana, lo. Mon orèng nè abhâreng bân rassa, abhâreng bân lebur, makè lesso ta' lesso. Betul? Makadhi ghi' buru kèyaè acarèta, kè sè buru ghi'. Sè acarèta bhâko. Dhâddhi, alako bânnè semata-mata pure terro ollèya penghasilan pèssè. Tapè kèng lebur, mon lebur, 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 lebur. Padâ bân orèng lebur morok. Bâkto sokan, bilâ morok, bârâs. Toron dâri morok, panas polè. Dhâddhi, mon terro bârâs, morok. Dhâddhi, gini. Mon kadhung lebur, ya, apa jâ' lebur? Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa dibohongi. Èngghi. Enga' Gus Aap, ya. Ka'dissa Gus Aap, ka'dissa kan mangkèn potong bârâmpa, Gus. Tapè jâ' lebur. Mèyos pagghun mangkèn ngangghuy kursi roda. Kan sè kecelakaan nèng è jalan tol. Wong potong, mon lebur. Lebur mono. Padâ bân sampèyan, lebur è dâpor. Jâ' ta' kalowar sakalè. Mon ta' ghellâ' marè, marè nèka, nèka, marè nèka, nèka. Dhâddhi sakèng lebur amessa', kadhâng, anu, kadhâng eksperimen, no. Arè macora' nyaman, dhâri macan pelepan, coba, lebur. La ta' tao jâ' ameng, jâ' apa. Sampè' kalambhi tella' tè temmo bâuna tadâ' bu peleppa ghenna' ghâllu. Lebur, lebur. Padâ bân orèng lebur mondhuk, èpakabin ta' endâ'. Bâbâ, jhung kabin, jhung. Dikiki, kuwi mondhuk polè. Bâdâ sè lucu, polè pottrana kèyaè. Marè akabin mondhuk polè. Iki bâdâ, è Bhângkalan. Marè akabin mondhuk polè. Iki, dhâri lebur, bâdâ apa mon lebur? Ngapa jenengan? Saporana, saporana, cangkol. Ini, jhâ-jhâlân sè katoju. Adâ' lama. Mon lebur, bâdâ. Manglo orèng lebur. Karena rasa itu tidak bisa dipaksa. Rasa itu timbul dengan sendirinya. Ongghu. Apa jhâ' lèpang lo? Bâ'na makabin bân jârèya jhâ' cè' jhubâ'na. Jhâ' matowa. Urus sèngko', arè ressa. Nèn bâ'na, nèn bâ'na, tang dhi', tang dhi'. Apa kan bâdâ è TikTok akabin bân rèng binè' la towor? Sè lakè' ghi' brondong. Tanya-tanya ghi', "Oh, akabin bân jârèya." Neng, terus nengko. Ma' dhâddhi orèng, lu jhâ' embu' kadhâng ta' bisa nahan. Ma' onèng, ya? Apa ghuna? Can embu', ara jhâ' nyarè rèng Jember. Ya ta' nya'-bânnya' biaya. Ajâriyâ mon nyambi jhâjhân, tadâ' tol-ngantol nèng kapal. Lambâ' kan kapal, kan? Tol-ngantol è kamar lo, jhâjhân ajâriyâ. Pagghun ta' endâ'. Ya, è dinna' bâdâ. Coba congo' èkowa. Adâ' èlang ressa. Ta' bisa. Jhâ' rèng mon ècapo' ressa nèng kamar Arabu, jhârâ'. Biyasa, jhâ' rèng bulân ta' biyasa. Nga' ghulâ mangkèn nèka, molaè ghellâ' kan ta' molaè sakalè. Nga' lagghu' nè ta' molaè. Lagghu' malem nè ghulâ. Lagghu' malem, kan malem Jumat kan? Marè pangajiân dâri pagi, sore, malem, paghi' mimpin istighasah. Pol 12 è budi. Istighasah compongan, orèng aibuwân ya istighasah. Lagghu' marè mimpin istighasah, tènggol sèttong langsung berangkat, Bu. Karena kalagghu'na langsung ngèssènè nèng Pondok Pesantren Suren, Jember. Pas malem-malem nèbâ-nèbâ. Pas ngoca' can orèng, "Ta' lesso biyân ghi." Lesso mon ka orèng sè ta' biyasa. Musleh ghi' biyasa, dâ' remma Kè Kholil Yasin. Subbhu arè, jhâlân maso'en. Alhamdulillah, campor innalillah. Jhâlânna. Sala topè. Paghi' lèbât jembatan sè dâ' paghâr. Dhâddhi artèna mon kèng ngala' dalil ajrukum ala qadri nasbikum, rajâ'ân Kè Kholil Yasin ghânjhârânna tèmbhâng Musleh. Karna jhâu, jhâlân maso' jhâu. Pas pangajiân rata-rata mon è Sumenep malem. Karna malem, dâri Sumenep ompama pokol 12, tèng, WIB, berarti kan satengnga sèttong sèttong. Kol bârâmpa sè dâpa' ka dâlem, ghi, ngaghi Kholil Yasin, bro. Berarti kira-kira jam 3 WIB. Ghu-lagghu la nemmonè tamoy, nganu santrè, mangkat polè. Ter sehat orèng rè cang ghulâ. Ter sehat ma' kaèrè, duh, nèser sè ngabâssaghi. Jhân bi' ghulâ kadhâng kamma sarèyan panjhennengngan. Èngghi mobil ini. Jadi memang mobil itu adalah rumah kedua bagi penceramah, termasuk mobil Musleh ghuwa. Jadi mon bâdâ mobil ghulâ neng è masjid pas temmo dalam keadaan hidup, empèyan jhâ' dhek-dhekdhekan. Aro è dâlem ngèdhâ. Ngèdhâ. Ghâru bânnè dâ' orèng, odi' orèng kèng ngerrok è dâlem. Jadi, perpindahan dari suatu tempat ke tempat yang lain, sholat di masjid, masuk ke dalam, tèdung. Supir tèdung ghi' neng sini. Kaulâ aghentang, ya jhâ' ma' kaè. Ghentang, kadhibi' sè tengnga, bro. Bâdâ salèmot, ta' kennang, bân bentel apa. Rumah kami itu. Rumah kami itu. Jadi, penceramah itu bânnè kèng terro mellèya mobil mapan, karena butuh istirahat, istirahat. Jadi, sampèyan nga' nèka, anapa sampèyan ma' pas bisa nemmen bhâko sampè' 2.000, 3.000, 5.000? La biyasa. Mon sè ta' biyasa, ya bân arè jiyâ pelet. Betul? Maka oleh karena itu, Dharma, biasakan melakukan kebaikan sehingga kita nanti berharap bahwa kita mati dalam keadaan baik. Amin. Husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Lè berapa menit? Ya. Aro. Mon rèng lembur. Jhâ' ollè 2 mennit. La ngambi' bârâmpa 2 mennit. Padahal jadi nyok-nyok makè tes betes ini. Makè nèka nyok-nyok jhâ' rèng belikan. Lembur. Wes, lanjut, ghi. Dhâddhi, mbiyan, mangkèn, pertanyaanna. Dâ' remma dhân ghulâ, Kè? Ghulâ ta' bisa morok. Ghulâ sakola polè la ta' bisa, ta' kèra èkatarèma dhân sareng Kè Sirojuddin. Mon pas andi' santrè towa nga' ghulâ kan padâ rèpot kèya, Kè. Langkong, mbiyan berarti pangartèyan. Jhâ' mondhuk mon la towa, wet-ruwet iku. Makè ustad apa lengngen. Wah, ustad andi' roko' bâk mapan, morèd pas ngoca', "Roko' entar." Nah, lè por-poran. Pon, tinggal, pon, tinggal. Dâ' remma. Mon andi' kasempatan bâdâ pangajiân neng kanto, noro' sabisana. Tapè bâdâ nèka sè ghânjhârânna padâ. Terro nèka? Andi' rassa èman ka pasantrèn, madrasah, mosolla bân masjid. Bâdâ ghuru ngajhi, sampèyan kodhu andi' rassa èman, sampèyan. Nga' andi', ghuru. Pasantrèn, nga' andi'. Madrasah, nga' andi'. È masjid jhughân nga' andi'. Carana dâ' remma? Ta' langkong pama'morraghi. Masjid pama'mor kalabân cara sholat berjamaah. Sampèyan aghâbây, sampèyan program dâ' remma masjid nèka sè kalèbunna orèng. Sala tong contona, bi' sampèyan masjid èpabersè'è, èpabersè, pamapan, pas la ghi' bâri' kopi. Bânnya' mangkèn, ya, masjid bâri' kopi. Èngghi. Èbâri' kopi. Halal, halal. Èpakon, èpakon. È kamma dalilla? Bânnya'. Neng Bughyatul Mustarsyidin bâdâ. Jelas, jelas. Ollè ka'dinto takmir masjid, ngala' kassa masjid. Kèng karna aghâbâyâ kopi, orèng malè kenceng ka masjid. Tapè ghânèka mon nambâi kama'moranna masjid, mon ghun ènom kopin malolo, ella. Soro ka bârung bhâi. Iki pas ros-toros. Mancèng, ro. Enga' mangkèn. Nèka mon ta' èpancèng, ta' èpamarèya, nga' nèka sengka mangkèn, ta. Èberri' foto, mulai mundur. Ngèr-sengèran. Masya Allah. Geng Raja Barokah nèka bânnya' orèng ta' patè tako' ajhâlân lem-malem, ro. Jhâ' nèka panoghuna mangkèn. Ya, sabâ' bâbân kan kajuwâ. Ghulâ kadhâng sial, Bu. Mangkèn ghulâ kan temmo tel-ghâtel, ta' lembâr. Ka dokter nèka, ka dokter nèka, ka dokter nèka. Ghâtel, enga' anu alergi, ro. Oh, kajâ' merek rèng sabârâng. Merek anu saya alergi. Alhamdulillah. Kèng ghulâ aghellem atè. Arè panèng ghâbây pajemmorna la. Astagfirullah. Ya, jhâ' rèng lèkko' rè kan locot, ya kan. Des, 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 des. Locot. Kan wae kala, wae, rèng. Biasa ghâbây deng-andeng è roma panas. Itu ghulâ kedhung lho, Pak. Apa malah, mèlè sè ta' rawan foto. Mon lambâ' kan bânnya' rèng-orèng tandhâ è foto. Tako' mè' kènè' ajâ kan. Mon sè tèjâ ajuru monggu foto. Palèng ghâmpang kan ngènè ajâ orèng kan. Yo iyâ foto. Dhâddhi mon sampèyan atanya Musleh, no. Congo neng YouTube, Musleh ghulâ. Wah, la kalowar kabbhi. Anu kalowar, dhâddhi mon ghun fotona, des. Arèya, lanjut. Sabâ' neng kamar, tarèng tadâ' tèkos. Wala, bâdâ, ghulâ pernah sakalèyan lèbât, la fotona Kè Kholil Yasin, la ghâbây bukon motor. Bhender bhâsa ngarami ghulâ foto. Nèka, nèka, Kè, fotona, Kè. La ghâbây bukon motor. Ya, biasa. Apa fotona pèlèyan, lo? Bupati apa bhârâng, kan supaya kaos, bro. Ya, yang gue orang sebarang, bro, kan kejedeng yang gue. Jadi, di tas WC gitu, tuh. Dari si, kok ada kartu foto mangkèn. Kèng mon ta' langkong, mon bâdâ tolèsanna è bingkèng, nèka ghi, bâlâna bi' ghulâ. Pas è kanto, pas bâdâ tolèsan è kanto. Ngangghuy bahasa Indonesia. Maulid Nabi Muhammad, jhâ' bân sorombân. Mon fotona la dâ'-tedâ' ta', kè mon tolèsan Maulid Nabi Muhammad, jhâ' bân sorombân. Bân sorombân pas ètedâ'ân. Bâgâmâyana la as, la, ta' kèra hasèl, jhâ'. Apa polè pas bâdâ ayat Qur'anna. Oh, apa polè bâdâ hadissa. Ah, ngastètè. Mon ghun fotona Musleh, halal. Halal. Lah, ghulur lah. Kadhâng-kadhâng makè lèncak ghuru ghâbây lama. Baik katoju. Ah, sembeng bhender gitu. Ah, ngalto. Fotona nganga. Aduh. Nyapora sampèyan, Kè Musleh, ridha. Pola mè' ghânèka sè sapora dhusana ghulâ. Barokah monteng, yâ. Ridha. Stop. Ghulâ dâ' luar dâlem, ridha, ta' masalah. Ada masalah. Yang sè ngamimpin ghulâ. Allah, ya Rabb. Begitu. Akhirnya, dukung sholat berjamaah. Mon mosola èdukung dâ' remma, Kè Musleh. Bhâjâng, ya. Mon ghulâ ta' sempat nèng anu, bâ bhâjâng ghulâ kebiri. Essè'èn santrèna. Kalabân ngessè'èn pottrana. Dhâddhi pottrana ghuru para rabu sabâ' è mosola ghânèka malè tetep berjalan. Pesantren juga begitu. Karena yang paling berat itu adalah masalah murid. Betul? Mon ghun ghuru, sampèyan kèrèng ngampra ka tren pesantren. Mon ghun kurikulum, sampèyan apandhum ka kurikulum pesantren, sampèyan ka' malambâ alumni. Mon ghun kellas, nèka bisa mosola ghâbây kellas, betul? Kèng mon morèd, kamma. Nga' mangkèn ghulâ mangkèn. Mon Musleh ta' hadir, walaupun sè ngonjhâng malèng lèr pètè olay. Al Mukarram ki waro. Kènè kan, mon ghun ghulâ ta' hadir, bisa nelpon. Sèra'an kennalna, Telpon, "Nèka kiyaè ta' rabu, anu, sokan kamu." Bisa ghântè. Kèng mon sampèyan sè ta' hadir. Pas ghulâ la hadir, ka emma'a ghulâ. Hah? Pas ghun èbhârengngè tokang syuting rè. Molè. Moro ka muslimah di roma. Èngghi. Tèghâl. Mangkèn nèka empèyan makè la ta' ngartè. Empèyan nèka ghânjhârân sè jelas mangkèn napa? Mabhunga panitia. Idkhalus surur ala qalbi mu'minin, ala qalbi mu'minin. Empèyan mamaso' kabhungaan, oro ka atèna orèng sè beriman, rajâ ghânjhârân. Mangkana jhân makè lesso, mon èajhâk asalaman bân orèng makè lesso. Pangara ta' mèsem, soro mèsem makè sukune. Jabâr khotir nyamana. Orèng roma lèang, "Duh, kana' kiyaè mèsem wae, ka." Kiyaè jabâr khotir, padahal lesso. Salamanè kan lesso, tapè orèng jhâ' terro rasana mayu-mayu. Jhâ' orèng ngamok, kèng dhong-kadhong para rabu dâri Gumagghân, aro. Potel, Pak. Kèng dhâng-kadhâng ghulâ, "Insyaallah, ter sehat, kok." Bhunten bânnè tel-potel dâ' nama, ghulâ ta' masar hadis niku. Kodhong dâri kerrong karo sendal ghelluk kerak, ya. Jhâ' orèng kèng anu, apa istilahna? Gumagghâ, ya, gumagghâ. Padâ bân orèng abhâkalan, pas èpakabin. Wuh, mangghân yontal, lho. Dhâddhi ta' toman tatemmo, wah, tatemmo. Mon empèyan kan segghut tatemmo. Mon sabâgiyân sè ta' toman tatemmo ghulâ, "Aduh, rabu, dok, wuh, nyok, nyok." Kètèkan jabâr khotir gini. Mo temmo dâggi' pècettan gini. Mo temmo dâggi'. Pola mè' gini, kèsè bisa bârâddhu. Pola mè' nèka sè dhâddhi saporana abâ', ya, jun Allah. Kan sedih, ya? Jhâ' ghuru bânnè kèng niat morkes, kèng jhât tanang kan biyasa landu. Jhâ'. Wah. Jadi, mau bener dengan landu. Bilâ sè marè? Tujuh. Dos, pangghi bân kiyaè. Jhâ' lebbi as. Tak, krak. Ghi' potel, prak. Bener. Mangkana, èngghi, mangkana mon sè jhâ' rèng repot. Bâdâ sè èjâgâ, èjâgâ. Tegghu' pas èjâgâ, jhâ'. Padâ nyok-nyok ghi, kok, ghi pas nèka. Jhâ' potel ghi, kok. Tapi ta' apa-apa, jabâr khotir, kok. Orèng malè bhunga kan toro'aghi. Mo temmo dâggi' nyok-nyok. Èngghi. Nèka anu molèya, polè mana, Man, yu? Èngghi, laonan, laonan, èngghi. Terima selamat, ya. Èngghi, èngghi, èngghi. Nyonèt, Bu, ghi, terrosaghi kaulâ. Èngghi, mara. Mbak, bâdâ, can ghi' buru jabâr khotir. Nyapa kan? Malah ngoca' lagi gitu. Lah mau dia. Salah, ghulâ. Kubur yo, iki, iki, selamat. Kan nyapa, tanya bener, mak melulu salah. Nah, ayo, sandi kompoy, lè molè. Ghulâ molè lagi, mak nyarè aku. Lah, ghânèka ghulâ sè maksod, napa empèyan sè èkaandi' èbâghi kaangghuy aghâma? Dhunnya nèka kabbhi èlaknat, lho. Èbhendhu kabbhi. Essèna dhunnya nèka èbhendhu. Kecuali èkaghâbây kaangghuy morok, ngajhi, adzikir. Ditara, jhâ' rèng jârèya kèng katondu. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Jadi, morok, ngajhi, mon èangghuy ngajhi, nga' mangkèn, pèssè sè maso', lampu sè èangghuy, nèka kalambhi sè èangghuy sorban sè èangghuy kabbhi nèka dhunnya, kèng maso' dhunnya sè ta' èlaknat, tapè èridhoi bân Allah. Amin. Nèka, Mas. Sepeda motor. Dhunnya. Èssè'è bi' empèyan bensin. Ècopa'na, dhi. Empèyan ta' hilap. Lah, mon hilap jhân ècoba ya jhâlân nèko. Mon ghulâ nyoba adâ' jhân matè. Èngghi kan bâdâ jhâman kadhi Ki Mu'i, Ki Mu'i Temporan. Pas tadâ' bensin, èngghi sè songay. Mangkat. Ih, tapè Ki Mu'i. Bânnè Musleh. Mon Musleh sè, ai, ya. Locot makè terros starter. Èngghi, terus. Beri jalan, Mak, ya, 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 Mak. Nah, Pak, kok mator Ki Mu'i, ya, bâdâ rèng nonton, Ki. Nanjong. Cok, bos, terabos, bukan serem. Iki la nang-tenang. Ya, Bu, Abu Ikalakson. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah. Dapo' na'-kana' sedih. Rèng ta' nyèngka. Pak, klakson. Tit. Ada jangan leng. Ada dak emak gir. Ono ra bunte. Ulah lonca'. Nah, bagian rèng li-wali mulai kebir. Ya kan bagian li-wali ini. Wes, balik lagi. Jadi, nèka dhunnya. Ana' nèka dhunnya. Dhunnya ana'. Binè dhunnya, lakè dhunnya. Tapè tamaso' binè, ana', lakè mangkèn sè ridhoi ta' èlaknat bân Allah. Amin. Lah nèka nè, mon pas sampèyan nojjhuwaghi terros kaangghuy ka akhèrat, èpabâli dâ' ka ajunanèpon Allah, kabbhi ta' èlaknat pas. Bâli ollè ridhona Allah, san ollè ridhona Allah. Pajhubâ'in pottrana sampèyan, ghu'-lagghu' bhâkal èobâ bân Allah. Èobâ bân Allah. Pas sampèyan mangoca', "Maghi pajhubâ' Ki Musleh." Proses. Kèng abâ' man la èuji sabbhâr napa bhunten? Karena ujian, ujian. Proses. Aobâ. Mellèrè ana'na sampèyan, mellèng ana'na sampèyan. Aobâ. Ridho. Bâdâ ridho. Aobâ. Ora segghut. Nga' nèka, sambi-sambi kagiatan. Makè la ta' ngartè ghun tar ngèdhâ. Lepa'. Ngonjhur mèyan, ngèdhâ, ya. Sampèyan la seppo kèng ollè njâ-ngajâ sè sanèka. Akèdhep, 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 akèdhep. Adâ' apa ta' akèdhep sakalè. Harap bâjâ. Bah, engkèn ghulâ dingngaghi. Orèng nèka mon ngajhi, budhu, ta' ngartè napa, pas sossa. Dhâddhi ponapa dina bân ngajhi ma' ta' ngartè sakalè. Sossana ghuru madâpa' ka Allah, ya, kok. Sè cè' larang mangkèn nèka napa? Bilâ sèttong ollè rahmat Allah, aèbuwân ollè kabbhi. Aèbuwân ollè kabbhi. Mangkana sampèyan èpakon palebur, ju'-toju' nèng kennengngan sè ghus-bhâghus, ro. Sayyidina Luqmanul Hakim adhâbu, "Cong, bâ'na mon tatemmo bân orèng-orèng sè lebur adzikir, toju', Na'. Toju' makè ta' noro' adzikir. Karna mon andi' èlmo, èlmo bân manfaat." Èkowa. Sè nomer duwâ', Cong, bâ'na jârèya apa sè èkalako bi' bâ'na, ajârèya pas ollè barokah. Nambâi barokah. Karna jârèya mon sèttong nyong ollè rahmat, bâ'na mèlo, Cong. Kèng sènga' iyâ, Na', mon bâdâ orèng jhubâ', harap, pas kalakowanna jhubâ', bâ'na jhâ' ju'-toju' è jârèya. Masa ka'dinto. Bân èlmona ta' kèra èlang, pagghun èlmona bâ'na, pagghun èlmona. Kèng jârèya mon ollè adhâb, ollè bhendhuna Allah, ollè sukhtullah, ollè bhendhuna Allah, bâ'na tamaso' orèng sè bhendhu bân Allah. Wah, bânnè amin. Naudzubillah. Oh, ya. Ini dia. Sallallahu Muhammad. Enggak sound mangkèn nèka. Ya, ghuy pangajiân nèka. Nyaman sound-na. Sèpa' operator ta' ghuli sakalè molè ghellâ'. Sèpa' mon operator ta' ghuli. Mon operator sè aghuli mon pelengngen dâlâ sowarana bâu-bâu. Nèka operator sèpa'. Sakalangkong operator. Apa rè nyaman? Si, bâdâ lima-lima no. Wes, anèka. Hah? Lima istri. Oh. Lah, punya gel. Anèka. Nga' mangkèn. Nèka sound nèka dhunnya. Kè Dhâddhi mangkèn maso' kalakowan sè nèko. Lha, ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan nè, mènabi terros pè'-nalpè', pè'-nalpè', pè'-nalpè'. Napa polè pas nalpè' ka orèng sè semma' ka Allah? Akko. Embiyan ta' semma', Muslè ta' semma', Muslè ta' dâpa'. Sè èmoda ka Allah, gho'-pegghâ' malolo. Pas pakon masemma' ka orèng sè ta' pegghâ' ka Allah. Anapa polana? Karna fa innahu yusiluka ilallah. Karna jârèya sè bhâkal madâpa'a bâ'na ka Allah. Dhâddhi, yakunu sababan lil wusul. Ghânèka bhâkal dhâddhiyâ sabâb dâpa'an dâ' ka ajunanèpon Allah. Jhâ' rèng-monorèng sè semma' ka Allah ka'dinto para rabu. Ghân lèngghi sanèka, wah. Palèngghi, embiyan bâdâ sekitar. Ghuru pek-sompek sè bâdâ è roma, dhâng-kadhâng ta' osa mator ka kèyaè. Èlang. Kan bânnya' kadhâng namoy ka kèyaè, kan mangara kabbhi sè curhataghi. Abdhina marè atokar, kèyaè. Ta' tomanna ka binè. Jujur ngono. Ana' ka'dinto rè-bârèna SPP tello kalè lè ta' bocor. Bocoran nèka lè ta' bocor. Kabbhi bâdâ. Cabis ka kèyaè, Pak. Maso' ka dâlem. Assalamualaikum, salam. Apa? Mau enjong? Èngghi. Lagi, lagi, lagi. Oke, lanjut, Pak Haji. Dâremma kabhâr? Pacekka' dulu. Sè tolès ghellâ'. Cekka', wah, ta' mator ka Kè Sirojuddin, ta' mator. Cekka' dulu. Masa' kèyaè ghun ngantang, dâremma kabhâr, pas engko' nyam-ngaranyam. Abdhina marè ghighiri binè, Kè. Waduh, masa' dâ' iyâ. Cekka' dulu. Tidak mator. Akhir apa yang terjadi? Nèka, ini lagi. Apa yang terjadi? Dâremma pamator kèyaè? Alhamdulillah, Kèyaè saè. Langsung tembus ka langngè'. Iyâ pas saè. Alhamdulillah, saè, Kèyaè. Alhamdulillah, yâ, Na', iyâ, iyâ. Mayu, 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 yâ, kopi nènom. Sè ghellâ' sè ngoca', "Alhamdulillah, saè." Gara-gara alhamdulillah saè, la azidannakum. Ètambâi ka saè. Molè ta' pas sabbhâr sè binè. Dâri dimma ghellâ'? Ah, jhâ' kèng acabis ka kèyaè. Ka sapa? Ka Sirojuddin. Mata ajhâk-ajhâk. Padahal marè atokar. Mata ajhâk-ajhâk. Èncan aktir. Yâ, jâgâ dâ' remma jhâ' parappa'na ngambu. Ajhâk-ajhâk. Yâ, jhâ' kè anu, yâ, keburu. Apa, Bân? Apa cabis? Enjâ', kèng ko' ghun terro acabis. Padahal asal arèya sè èyaduwâghi. Bener, yâ? Adhi ngonèng, nèng, apa dhâ' bhâjâng dhuhur, lakè binè. Ta' rèng ana' sè asal ta' tomolè, ta' rèng noro' abhâjâng. Ghânèka ngèmang, Allahu Akbar, binè. Pahanan noro', Pak, jârèya, apa bhâjâng, yâ? Tokor, coba, coba, tepol kira. Duh. Wah, buruna kacong abhâjâng rèya. Sè ghellâ' ghuru sè ghun mator, "Alhamdulillah, Kèyaè saè." Tambâi manoto. Terro abhâjâng-bhâjâng. Tarèng sè ana' wah nyandhek tanang eppa', "Ko' saporana yâ, Pa', ko' ora, mabingong bâ'na malolo." Padahal pada gigit. Ampon semua. Ta' bârâs. Ko' terro mondhuk ka warè. Enjâ' ra. Lu kennèng tasempet dimma, Cong. Kennèng bânnè kennèng berrit, Pa'. Engko' ngabâssaghi ca-kanca mondhuk kabbhi, ma' engko' ko' ghun engko' dhâddhi burunan lagi. Mondhuk ko' Pa'. Adâ' ghi' ma' semma' ghi' Sirojuddin. Ko' jhâ' polè ngono, Pa'. Ghi' paèlang ngono, ko' ghun mondhus-nondhusna ka kèyaè, ko' jhâ' iyâ, yâ. Enjâ', Pa', jhânjhi. Alèm, teman. Pas dhâddhi ustad sareng Ki Sirojuddin. Artinya apa? Berarti lambâ' ghulâ bân sampèyan bâdâ'ân sesuatu sè èpasambi ka Allah sampè' ollè ridhona Allah. Dhâddhi sè co'-bucco'na yâ obâ. Mayu sè molèya. Lèbâr nèka. Èlang, jam. Mungkin pas 1 jam. Nèka ghulâ jhâ' ghellâ' 9.30, mangkèn la 10.30. Kesimpulan. Ini mulai, mulai dari jalan. Kesimpulan. Jaga-jaga sè tèdung. Para mulai aja ghi' nginep dinna'. Lambu, tako' èntarè dhâggi'. Èntarè fotona Musleh, Pak, burung. Kesimpulan, dhâddhi, ghulâ mator enga' panèka, jangan pernah merasa bahwa kita itu sebenarnya berpisah dengan sesepuh kita yang sudah wafat, guru-guru kita yang sudah wafat, keluarga kita yang sudah wafat. Tidak. Cuma karena saking keterbatasan kita tidak bisa melihat, tapi bisa beliau-beliau itu melihat kita. Ayo, kèrèmè terros ghânjhârân, dârâ polongè sowarghâ kaulâ. Amin. Mènabi bânnya' sè sala, buwâng. Sabâ' èsok-sok-sok. Da' ma kadar. Sè bâ'-jhubâ', buwâng. Kèng mon sè ghus-bhâghus, khud. Khud ma sofa. Sè ghus-bhâghus, pondhut, kèbâ molè, kellonè, paso' ka atè, sersep, amallaghi. Mandhâr dhâddhi èlmo manfaat. Demikian yang bisa saya sampaikan, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bânnè ajunan, Bi. Cè' tanggongan. Jhâ' molè, yo. Cukemmè. Ayo doa dulu, rèya patèn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, shalatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma taqabbal wa awshil jami'a thawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat fi hadhihi as-sa'ah hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal kiram wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa khassah ila man ijtama'na hahuna bisababihim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wassi' madakhilahum wa naqqihim min khatayahum kama yunaqqa thawbul abyad minad danas. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi ihsanihim, wa in kanu musi'in fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma rzuqna husnal khatimah, wa na'udzu bika min su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.